arkadaşlar, bugün sizinle birlikte gözlerimiz kapalı challenge yapacağız babamla birlikte. Tamam, Evet. başlayın. Evet, şimdi sırayla başlıyoruz. Tamam. Yavaş, dökmeden buldun mu bir şey baba? Evet. Tamam. Devireceğim diye çok korkuyorum. Hayır. Korkma. Ay. Önündekini alabilirsin Mira. Evet, çek önüne. Ay nerede? Bu. Bunu alıyorum ben. Kahve. Evet, Bildin mi? bildin. Tamam. Nereye böyle koyuyorum? Evet, oraya bırakabilirsin. Başka burada bir şey var mı? Yere döktün ama olsun, tamam. Ne? Bıraktım. Anne, bu sarı olan şey değil mi? Evet. Neydi? Kimyon muydu? Evet, Mira da Tamam, bildi. Mira da Rengini bildi. zaten Ver bildi. babacığım Evet. bana buraya doğru. Ay çok Şimdi kötü. bekle, ikinciye geçeceğiz. Tamam, öyle Evet, koyabilirsin. şimdi bu ikinciyi seç. Seçtin mi? Ben alamadım. Aha. Bulduğunu al bakalım. Kokla Miracığım. Şeker. Tamam, Anne, doğru. bu siyah olan bir şey. Bakabilir miyim? Çevir onu bana doğru. Tamam, yemelisin. Tadına bak. Ne ya? Ekşi bir şey ama. Bilemiyorsan pasta. Pas. Tamam. Ver bana. Puanla niye yazmıyorsunuz ama? Kalem Sonra yere en son düşmüş. toplayacağız. Evet. En son bakacağız ona. Baban 2 bildi. Sen bilemedin. Evet, çekin. Baba, önce ben çekiyorum. Bekle. Tamam, çek babacığım, ben şöyle Nerede bu ya? şunu aldım. Ya. Koklayabilir miyim önce? Hı hı. Bu ne ya? Ay, hep bana kötü geldi. Bu ne ya? Ben çok severim Baycan. Hayır, kopya verme. Ya bu ne, anlamıyorum ki. Ya olabilir. Bu şey normal kahve mi ya? Evet. Ha, Anne, değil bu, mi? anne, Çünkü kahve kokuyor diyorum. Tamam, kahve bu. Türk kahvesi. anne bu sarı bir şey galiba. Hayır. Bilemiyorsan pas de Mira. Ya, Hayır, pas biraz yine düşün, ya. düşün. Bulamadım. Yardımcı olayım ben de sana. Gel. Nerede? Burada baba. Hani? Burada. Gel, ver elini. Burada. Hadi beraber koklayalım bakalım. Nerede bu ya? Hmm, Gel. Pas ya, ben pas nasıl? diyorum. Tamam, ben de bulamadım. Tamam. Nerede o ya? Tamam, hadi sıradan al bir tane daha. Baba, senin gözün kapatmadı. Ha. Sıvı bir şey o. Dökülmesi yani, o yüzden uyarmak zorundayım. Limonata. Da içebilirsin. Baba yine bildi. Evet. Limonata. Bilirim, çok güzelmiş bu. Ne? Pekmez mi? Evet. Ver bana. Güzel. Şimdi yenisini seç. Babişko. Tamam. Nerede bunlar? Ama ben bir tane buldum. Salça. Al. Hayır. Benimki. Hayır. Önce babamın tasını sonra atacağım. Salça işte. Hayır. Aa, dur. Ketçap. Evet. Ketçap. Salça. Evet. Aferin kızıma, ver. Anne, bu tarafta bunlar galiba, değil mi? Nerede ya? Bulamıyorum. Tamam, geldiler. Tamam, yeni seç bir tane. Aldım. Geçtin mi yeniye? Evet. Geçtim. Hadi birine. Hadi Miracığım, sen de devam et. Tadına bak Miracığım. Kokladım, Tuz anladım. mu bu? Anne, anladım. Ama Karbonat tadına tuz bakma. mu? Hayır, kahve değil. Kahve ne? Değil. Tadına bak, anlarsın ne Tuz değil olduğunu. bu ya. Karbonat bu. Evet. Baycan bildi. Babam tadına bakıyor ama sen bakmıyorsun. Evet kızım, baksana tadına. Yenecek şey hepsi. Ağzımı yaktım. O zaman. Ha? Hayır. Bulamadım ya. Hem acı bir şey. Kahve olmasın bu ya. Mm-mm. Toz baharat bir şey ama ne? Pas yok. Ağzım hep çok güzel tat oldu.
Şimdi yeni bir şey alalım. İnşallah. Ben aldım. Ben de alacağım şimdi. İnşallah bana Nutella gelir ya. Çok severim. Bu tuz. Tamam. Tamam. Sıra bende değil mi? Güzel bir şey. Bak. Ne? Şunu da alayım ben. Ne? Bulamadın mı? Sen neye benzediğini söyle. Bazı şeylerin isimlerini bilmiyorsun çünkü. Hı? Neye benzediğini söyle. Hani söyleyeyim ben sana ismini. Şey. Ya bir tane pekmez gibi bir şey bu. Pekmezdir o zaman. Turuncu gibi. Turuncuydu ismi ya. Şey reçel, ayva reçeli. Herhalde. Evet. Evet, Tamam. reçel. Bildin. Tamam. Şimdi yeni Çekin şeylere bakalım. geç. Miracığım Bunu hadi. alabilir miyim? Hayır. Önünden alacaksın da. Ama anne istediğimizi alabiliyoruz. ha? Tamam. Görüyor musun sen? Baharatlama. Pul biber. Tamam. Pul Miracığım hadi. Sen kızım ne? Güzel bir şey buldum. Ne? Nutella. Nutella da yiyor mu 2 saat ver. Nutella diye saniye. yiyor musun yani? Sevdiğim için bir sürü yedim. Evet. Tamam. Çok kaldı mı? Son 4 tane. Tamam 2 bana 2 bana. Evet. Ben seçtim kızım. Hadi Miracığım. Evet. Hayda yine toz. Bu şey kimyon muydu? Hayır. Karabiber. Evet. Bildim. Nerede bu ya? Ha. Bu mu? Şu ya. Çok mu doldu burası? Galiba eyvah yerler. Neyse şöyle koyayım o zaman. Evet. Bu ileride Hadi daha Miracığım yok. ama Tamam, bu birazcık dursun. al elinden kızım. Ben hadi ikinciyi seçeceğim çabuk. Şey anne dur. Efendim. Ya neydi bunun ismi ya? Krema mıydı neydi? Hayır. Yaklaştın ama. Anne. Ya biz bir kere meyve yerken üstüne bir şey kapacaktık. Hayır Neydi hayır o? hayır o değil. Hayır. Krem şanti değil. Ha tamam o zaman. Bilemiyorsan pas diyeceksin. Pas ya, bulamıyorum. Tamam. Ver. Baban da bir baksın tadına. Bak bakalım babacığım. Tadına bak babası. Öyle anlayamazsınız ki. Birazcık al eline, kötü bir şey değil. Hadi baba bak. Bu tatsız. Hayır, bir tam ağzına alırsan. Hayır almam. Ne bu? Ya. Yağ değil mi? Sana yağ. Evet sana ya. Evet tamam son herhalde bunlar. Aldın mı? Evet. Gel gel, evet buldum. Susam mı? Hayır. Başka bir şey. Ona ben. Susam da. Adlarını bilmiyorsan öyle kabul edebilirim. Yani susam neydi? Ben de unuttum. Susam işte. Anne bu un mu? Ay. Evet. Ya ben de hep buraya dizmişim ne güzel. Açabilir miyiz? Açabilirsin, Aç evet. babacığım. Gözlerim gitti. Oy. Bak. Bilemediğin bu. Ya. Ben bunu bilmiştim. Ondan sonra bak. Bak hep şeyler bunlar. Bacan gerçekten çok güzel dizmişsin. Ha, değil mi? Bunu Bu bana şey vermediğin neydi için bu? Ben anneciğim. bunu bilemedim mi? Bildin. Sen çoğu şeyi bildin ya. Evet. Mira bilemedi. Evet. Evet babacığım. Puanları geçelim o zaman. Mira şu an Puanları çikolataya geçeceğiz doy. Ama puanları tamam kızım. Tamam sonra tamam. Hadi şimdi puanlarını geçelim. Tamam babacığım. Şimdi puanları izledikten sonra bakacağız artık. Şimdi kapatalım artık videomuzu. Tamam. Hadi. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bir de beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.